Hagajing rekai AFC Champion League quarter final second leg jongka isun haprengkai Yokohama Persia ek Shandong Taishan. Aba pai shag regajing rekai ka Yokohama la korbiang ya nam job hagar regajing rekai hadin bagalala berpelim ya Shandong Taishan kabade ka klub nagari China dai wela not hagar regajing rekai but laila ka way haga gol aggregate. Badia garega shigol jongka Yokohama la yo bentep haga minit ka banyau peusan Lengbao Anderson ubreu player nagari Brazil. Baling bang regajing job ka Yokohama kala yo menrung syaga semifinal. Hagajing rekai Indian Super League haprenga Kerala Blaster Persia eka Mohun Bagan SG. Haba pai syaga regajing rekai ka Kerala Blaster kalamat eka namrem halaying hadin magala syak pelim hakmat ka Mohun Bagan SG tasau lalai. Pada haga regajing rekai Armando layo bentep argol naga bentaga Mohun Bagan SG kata haga menit ke basau pada haga menit ke bandriu peu. Haga jing rekai I-League haprenga Delhi FC Persia ek Inter Kashi. Haga kela step jongga jing rekai Omdon gino gi bala bat penki jar badai haga kela mit ka Inter Kashi kala yo bentep argol. Kata kala yo bentep ek gol ke baningkong haga menit ke banyau penriu bad ek gol ke baar kala yo bentep haga menit ke banyau perkundai. Baling bagi ni ki argol ka Inter Kashi kala la bat pelim ya ka Delhi FC haga regajing rekai da Arlanon. Hagawai par kajing lekai I-League hapreng ke Shillong Lajong kabadon haga kerdan ke Bandriu Persia ya ka Real Kashmir kabadon haga kerdan ke balai haga mi ikhen poin. Haba pai syagre kajing lekai ka Real Kashmir kala yo shwa bat penki jar nengkong tang haga minit ke bakhatway Lengbao Adnan. Baleng bang ke shigol ka Real Kashmir katam haga kelas tiap dai welanat. Pada haba pai pat syaga kelamit kajing lekai kalong mare khai hada bukot ke kendai per minit. Badai haga additional minute kata haga minit ke bakhandai peu plus pra ke Shillong Lajong kali yo bentep ya ke gulpenya khai Lengbao Renan Paulinho. Badia ka bola rapen bo daw kensai lang konsen. Badai lemang rega gol la penlong ya baro artri ken hun bakine khai tamar shi gol hada bukot jong kajing lekai.